Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Watra sungu a libi, prani nanga ososani fu Borgu na Matawai, we a e go seti sowan fasi taki a no miti den Borgu moro fu tego. A so presidenti Chandrikapersad Santokhi e dyaranti nanga anu tapu en ati, baka di a go fisiti tapusei Saamaka liba fu si nanga eigi ai o san psa ya na miti den Borgu. Efu a sungu e tan hori, dan Borgu e go kisi densrefi biten dati den sa musu froisi go na moro heigron. Na krutu di hori nanga granman den Borgu agri fu froisi, efu den kisi yepi koti a busi o pe den sa froisi go. Bebes ministri Albert Ramdin kisi teki a wroko fu seti backtrack na Nickerie wan fasi di fiti fu libisma abra ya na go na Guyana. A bruya britsbrats wisiwasi, woyo britsbrats, a wan dede fadon sistema sa musu tapu, bika a e pori a libi nanga prisiri fu Sranan nanga Guyanaman. No ya so kruderi de kba fu den ministri fu sudati afersi, skowtu afersi, gesontu afersi nanga moni afersi fu makandra hari grati seti kon backtrack soleki fa a fiti. Freida 29 fu april Economische Controledienst fu Baiseri Ministeria go luku fisi o fa bow fanowdu wenkri e seri gi Borgu nanga yu. Tye, Economische Controledienst go miti wegi di e gi siksi fu neigi, den no keur so bun eik. Sani di wenkriman no abi permisi fu seri, sosrefi ben de moro srefi, prijs no poti fu si soleki fa a mus de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.